Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, sapunapi gatrané? Ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti nggih, mangda setata kenak, mangda setata bagia miwah rahayu nggih. Ring video puniki, Pak Gargita jagi ngwedar materi kapertama sané kapolihang ring kelas pitu. Napi materinipun? Inggih punika gatra utawi orti Bali. Sadurung lantur, pastika alit-alit sareng sami sampun naenin miarsayang gatra utawi ngwacén gatra. Jadi, kalian pasti pernah melihat berita, menonton berita, membaca berita, ya. Nika sané jagi kaplajahin mangkin, nggih. Gatra utawi orti punika yéning selehin ring basa Indonesia nénten ja sios wantah kawastanin berita. Pastika sami sampun pada uning. Gatra utawi orti inggih punika saluiring gatra sané kapirengang, sané kawacén, sané madué tetuek mangda sang sané mirengang utawi sang sané ngwacén prasida wikan ring dagingnyané. Manut ring panglimbaknyané, gatra punika kalimbakang ring kalih média, nggih. Média sané kapertama kawastanin média cetak utawi tulis, média sané kaping kalih kawastanin média elektronik. Média cetak, napi contoné, napi luiré ring média cetak, minakadi surat kabar utawi koran, majalah, buletin, majalah dinding miwah sané lianan, nggih. Sampun kénten yéning ring média elektronik, napi luiré? Sakadi televisi, radio, taler sané nglimbak mangkin wénten sané kawastanin internet. Ring média sosial akéh wénten portal-portal berita, nggih. Ring website-website taler akéh wénten, nggih. Mangda alit-alit uning sareng sami, nggih, ring sajeroning nyurat utawi makarya gatra utawi orti. Jadi dalam menulis berita, apakah boleh kita sembarangan dados ngawag-ngawag? Cawisané nénten dados. Wénten bantang wicara sané patut kauningin. Napi manten punika? Sané kapertama inggih punika anyar utawi baru. Gatra sané kasurat punika patut gatra sané anyar, sané baru. Nika mawinan sering gatra utawi berita punika kasengguh news, nggih. News, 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 news. Sakadi punika. Nika mawinan patut anyar, aktual, terkini, sapunika. Sané kaping kalih wénten sané kawastanin mabuat. Mabuat nika napi? Mabuat nika penting. Wicara sané kadartayang ring gatra utawi orti patut indik sané mabuat. Jadi harus hal-hal yang penting. Ten dados ané ngawang-ngawang, né ten penting muat ring, unggahang ring gatra utawi orti. Napi contohnya apa misalnya? Ané ngawang-ngawang né ten penting. Misalkan cara Pak Gargita ngenjek tai. Ya, nika kan ten dados. Terus wénten sisia, misalkan sira wastan sisia Kim, misalkan nggih. Kim dibi sanja ngenjek tai di jalané. Nika ten penting. Sané mabuat, sané penting contohné napi? Kim pinaka juara kapertama sajeroning lomba mapidarta basa Indonesia. Nah, jadi Kim sebagai juara pertama lomba berpidato bahasa Indonesia. Sakadi punika wau mabuat wastané. Nika nggih, sané nomor kalih. Selanturnyané sané nomor tiga. Sané nomor tiga inggih punika mageng tur nglimbak. Napi suksemané? Gatra punika sané kadartayang mapikenoh ring kauripan jadma sareng makéh. Jadi bermanfaat untuk banyak orang, bukan hanya secuil atau sedikit orang. Nika nggih. Selanturnyané sané kaping pat inggih punika nampek utawi dekat. Suksmanipun napi? Nampek utawi dekat punika nartayang wicara sané nampek saking kauripan para janané. Jadi dekat dengan kehidupan masyarakat. Bukan hal-hal yang halu, ya. Nika, sané kaping lima, ketah utawi tenar, nggih. Kalau dalam bahasa Indonesianya tenar. Wicara sané kadartayang sajeroning gatra utawi pidarta punika sampun ketah kauningin oleh krama, nggih. Jadi tenar dia, terkenal dan sudah diketahui oleh masyarakat. Sané pinih mabuat taler gatra utawi orti sané kawedar nénten dados gatra hoax, nggih. Élingang, hoax boya ja hoax, nggih. Hoax. Ten hoax sané patut, nggih. Nika gatra sané kawedar nénten dados gatra hoax. Jadi berita yang disampaikan tidak boleh berita yang palsu, berita kebohongan, sakadi punika. Lanturang Bapak sané mangkin pisarat wicara sajeroning gatra. Jadi syarat-syarat penting, ya, hal-hal yang disampaikan dalam sebuah berita. Napi manten? Sané kapertama inggih punika pastika utawi fakta. Wicara sané kadartayang sampun pastika utawi fakta kawéntenannyané. Jadi itu benar-benar fakta ya, sesuai keadaan kenyataannya, bukan hoax seperti yang Pak Gargita bilang tadi. Nénten hoax utawi gatra nguluk-nguluk sakadi sané uningayang Bapak iwau. Sané kaping kalih napi pisarat sané utama? Inggih punika sané kaping kalih ngilis utawi nyata. Suksmanipun napi? Kawéntenan wicarané ngilis, boya ja ngawi-ngawi. Jadi nyata, tidak membuat-buat, ten nguluk-nguluk, ten hoax. Untengné intinya tidak hoax ya. Sané kaping tiga, sané kaping tiga inggih punika seken utawi pasaja. Yéning ring bahasa Indonesia nika objektif. Wicara sané kadartayang seken utawi pasaja, nénten nguangin, nénten nglebihin. Jak kénkén ya maan informasi. Kéto ané matulis di gatrané. Jadi bagaimana informasi yang didapatkan di lapangan itu yang ditulis dalam berita, ten nguangin, ten nglebihin, kénten. Sampun kénten, ten mapailonan, sané kaping pat ten mapailonan utawi mapilonan. Jadi berita itu berimbang ya. Napi berimbang utawi nénten mapilonan punika? Wartawan. Nah, niki wartawan adan manusa utawi jatma sané ngreréh berita, wartawan nggih wastané nggih. Nika wartawan sajeroning makarya berita utawi ngreréh berita utawi makarya gatra patut nénten mapilonan. Jadi harus berimbang. Sekadi misalkan pemilihan ketua OSIS. Jadi ada ketua OSIS A, ketua OSIS B. Jadi yang ikut ekstra jurnalistik berteman dengan ketua OSIS A, matimpal jak ketua OSIS A, jak luung-luunganga ngaénang berita. Jadi dibagus-bagusin beritanya. Terus yang B dijelek-jelekin beritanya. Jelek-jelekanga beritané, gatrané. Ten dados kadi punika. Patut nénten mapilonan. Patut mimbang ya. Jadi kelebihan-kelebihan sama-sama kelebihan yang disampaikan, kekurangan-kekurangan sama-sama kekurangan disampaikan. Jadi harus berimbang ya, tidak ada yang didukung, ada yang tidak didukung. Ten dados kadi punika yéning makarya gatra utawi orti nggih. Nah, selanturnyané sané kaping lima inggih punika tepet utawi akurat. Wicara sané kapidartayang utawi kadartayang manut galah, manut dauh nika patut nggih nénten wénten kaiwangan. Jadi yang disampaikan itu baik tempatnya, baik waktunya itu harus benar, tidak ada kesalahan ya. Nika selanturnyané sané kaping enam utawi kaping untat inggih punika tegep utawi lengkap. Wicara sané kadartayang ring sajeroning gatra utawi orti nika patut tegep. Jadi harus lengkap nganutin uger-uger sekadi berita ring bahasa Indonesia. Inggih punika wénten sané kawastanin 5W plus 1H. Pateh yéning ring basa Bali taler sakadi punika nggih. Napi manten? Pastika alit-alit sampun uning. What, where, when, why, who, how. Baé dueg Pak Gargita bahasa Inggris. Nah, nika 5W plus 1H. Mangkin coba seka siki nggih. Nah, sané kapertama what. Yéning ring basa Bali, what nika pateh sakadi apa utawi napi. Apa nika basa andap nggih, napi basa alus nih. Inggih punika kruna pitakén. Jadi pertanyaan anggén nakénang indik pikobet sané wénten. Jadi untuk menanyakan apa sih yang terjadi ke nggih. Lanturang sané kaping kalih inggih punika when. Yéning ring basa Bali, when punika pateh sakadi pidan. Kalau dalam bahasa Indonesia, kapan. Nah, ipidan pikobet sané kauningayang ring pidarta punika wénten. Niki when puniki utawi ipidan niki pitakén anggén nyelehin galah pikobet sané kadartayang punika nggih. Selanturnyané who, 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 bukan WHO, World Health Organization nggih. Who, yén ring basa Bali, who nika sira, sapa sira, utawi nyén. Nah, kruna pitakén puniki kaanggén nakénang parindikan jatma sané wénten ring orti. Jadi digunakan untuk menanyakan siapa sih yang diberitakan, kénten nggih. Selanturnyané wénten why. Yén ring bahasa Indonesia, why nika mengapa, yén ring bahasa Bali wantah kenapa, nak nguda, anggén nakénang indik sané ngranayang pikobet ring orti. Contohnya napi? Mengapa, why, nak nguda? Nguda bisa, misalkan berita. Sekadi contoh gatra macaplagan atau jatuh ya. Macaplagan, nak nguda ya bisa macaplagan. Mengapa dia bisa jatuh? Nah, jawaban diberikannya apa kan? Misalkan, ia macaplagan ulian ngawag negak sepeda motor. Jadi dia jatuh atau bertabrakan karena sembarangan mengendarai sepeda motor. Nika contohnya nggih. Selanturnyané inggih punika where utawi dija utawi di mana. Where. Niki pitakén puniki kaanggén nakénang genah nganutin gatra utawi orti. Artiné dija ané kadatayang punika, sakadi busan macaplagan. Dija macaplagan, contohnya macaplagan di péngkolan. Oh, di péngkolan. Ternyata dia tabrakannya di péngkolan. Nika nggih where, di mana utawi dija. Sané kaping untat inggih punika how. H-O-W, how. Yén ring bahasa Indonesia bagaimana. Yén ring bahasa Bali wantah asapunapi nggih. Inggih punika pitakén asapunapi pikobet nganutin orti utawi gatra punika. Jadi, bagaimana permasalahan yang terjadi dalam berita yang disampaikan? Apakah bagaimana jalan keluarnya, ataupun bagaimana langkah-langkah yang dilakukan oleh yang menolong, yang dilakukan oleh korban, dan lain sebagainya. Nika nggih wénten sané kawastanin 5W plus 1H nggih. 5W plus a H. Nah, beneh sané bahasa Inggris Pak Gargita nggih, nggih, Kang ya. Niki sané kaping untat nggih. Basa sajeroning gatra utawi orti. Jadi dalam membuat berita, bahasa yang digunakan juga harus diperhatikan nggih. Basa sajeroning gatra punika sapunapi? Sapuniki nggih alit-alit. Sané kapertama, basa sané kaanggén ring sajeroning gatra utawi orti punika, wartawan sajeroning nyurat gatra utawi nartayang gatra patut nganggén sesuratan utawi tulisan jurnalistik. Kéngkén tulisan jurnalistik to? Asapunapi tulisan jurnalistik punika? Jadi bagaimana? Tulisan jurnalistik punika lengkarannyané cutet tur padet. Jadi kalimat-kalimat yang disampaikan, apa ya? Jadi kalimat-kalimat yang disampaikan jelas ya, jelas. Bukan bertele-tele. Jadi selanturnyané sané kaping kalih inggih punika pakéling utawi patinget gelis katiba majeng ring pamiarsa utawi sang sané jagi ngwacén. Jadi berita yang mau disampaikan cepat sampai kepada pemirsa ataupun masyarakat yang membaca ya. Jadi makanya TV-TV ataupun koran-koran ataupun berita-berita online ya, cepat sekali mereka memberikan informasi atau berita-berita agar masyarakat bisa segera mengetahuinya. Sané kaping tiga, tiosan ring nganggén basa jurnalistik sané cutet tur padet lengkarannyané. Basa ring sajeroning gatra utawi orti patut taler sederhana. Jadi sederhana tur dangan ngresepang dan gampang dimengerti. Ten dados nganggén basa sané méweh-méweh. Tidak boleh menggunakan bahasa-bahasa sulit. Nggih, alit-alit sareng sami, asapunika mungguing materi indik gatra utawi orti Bali sané aturang Bapak ring video sané puniki nggih. Dumugi alit-alit prasida ngresep. Yéning nénten ngresep, tonton malih. Yéning durung ngresep, tonton malih. Mangda prasida ngresep. Jadi, tonton sampai paham ya. Nggih, asapunika saking Bapak, kacunduk malih ring video-video sané tiosan, ring materi-materi sané tiosan. Badung Mangupura, kirang langkung Bapak nunas pangampura, puputang Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.